elo ha le itheke morwalo jalo mokamedi ya mme a na le ka o ta go tswela pele a Melithi ke ne ke re he moratu wa utlwa mogatso wa rone o qadile go ba le morero wa go ba le mohwanto ona jwale ka morao re megatso e meng ya basebetsi bonagale kapa o ntse o le mongwe fela o ntse o na le morero wa go etsa jwalo nka tswa ka ha re ne re tsebang fela morero ona ka lebaka la bana ka la ka o tseba ka basebetsi mo le gone ba itsitsang di-six ntate fela ga utlwa taba eno ya bona re lokela go etsa e ka re ba tsheetso gobane jale e ntse le basebetsi ba bo gone ba ntse ba lla ka ntho e le gone ntse re lla ka yona mookamedi eya ntate e le gore letlile le ya mono a se gore le tsheetsa bano fela ka didio tseno tsa bona le utlwa gore go ntse go na le didio tse tshwanang le tsa rona mono eya mookamedi basebetsi mpa fela go tla fapana ka gona dibaka tsa tshebetso na jale ha ke etse mohlala jalo ka ke re nna ke tlabe ke sebeletsa balebedi le baqhubi le ba bang ka tsela e tshwanang le bona bao ba di-six mo di-six ho ntsona le batho ba sa sebeletse ho ntsona le mekgatlo e sa sebeletseng batho ba difeme mono ho ntsona le mekgatlo e sebeletsang batho ba bang ba ntse ba tshwana le ona wa bo rone bao e leng karolo ya mohwanto ntate wa ka jalo ka ke ditaba tsa basebetsi le ba ka sa sebetsi dibakeng tse tshwanang textile fela ne le tlano ya mathata a basebetsi a tshwana monyakwe kgahlanong le mohwanto ya mongaka ya ya ntate moratu ya mookamedi na le la ba le la iketsetsa la etsa lengolo wa ina o tshwenya ga di mogatu ntate ya mina o tshwenya ga di ya gore tsweka le ya amea go jalo mookamedi moratu wa le go go ela le moetu wa rona ke a re fe gore na bona e le baqhubi le balebedi e le baqhubi le balebedi dillo tsa bona tse kgolo tseo ba yang monyakweng ka tsona na ke di feng okay ntate ke a leboha mookamedi wa dillo tsa ke tla qala ka balebedi ntate balebedi ha eba hona le batho ba na le qholotso ka ga naga ena ya basebetsi ka kakaretso ke batho ba bitswang balebedi ntate wa ka bao o tla fumana gore e hlile hangata ho feta hanyanyana o tla fumana ba sa shebe kore dillo tsa bona di sa shebe ka mokgwa wa ditaba tsa batho ba bang ba na le mathata a mangata ha se ke etse mohlala mookamedi wa ka boholo ba di-company tsena tsa balebedi ntate ke di-company tse theuweng ke basotho ba ne ba bang karolo ya bona e ne le bontate ba mapolesa ba banye le ba masole ya gona ke di-company tse mmalwa fela tse beng ke di-company tsa melate jwale di-company tsena tsa basotho mookamedi wa ka o tla fumana hangata ho feta hanyane ga di ipatisi le tsamaiso ya dipelo tsa bosebetsi rona hantlentle basebetsi ba lokela go sebetsa jwang ke batho ba itshebeletsang ka tsela eo bona ba ratang ka yona ha o sheba hana ke mookamedi wa ka o tla fumana balebedi tsatsi le leng ke ditila tseo kopanang le motho a ya mosebetsing tsatsi le leng e le keresemese e le boipuso e leng o tla fumana ba ntse ba le tshebetsong eo o tla fumana hore batho bana ha ba fumane phomolo batho bana hape ntate ha ba fuwe ditjhelete tsa molao tseo molao ka khasete e tswang selemo le selemo tseo twin khasete ha e tswile balebedi ba tlameha ba patalwe bokana o tla fumana hangata ntate di-company tseno di sa se basebetsi bana tjhelete e lo thumba e fuwe e nngwe hape o fumana molebedi ha e sala kena mantsibuya ka 6 ka hora ya botshelela ntate e ka be hora ya botshelela hoseng o ntso mo fumana sebakeng seno o tla tlatswa hora ya botshelela mantsibuya motho yena ha a fumana sebaka sa ho ya hae ho a shapa ha a fumana sebaka sa ho ya hae ho a phumola ha a fumana sebaka sa ho ya ena kwa re nepe hantle balebedi a kere ba sebetsa dihora tse 12
o jwalo mookamedi jwale wena go bana le o sebetsa go feta tseo tse 12 go jwalo mookamedi wa ka jwale ditaba tseo re le ka tsona bo lekaleng lela la bosebetsi ha di utlwahale go jwalo mookamedi wa ka ehlile re ka makgetlo re kopa gore bookamedi bo etsa ditlhatlhobo dibakeng tsena tsa tshebetso ya balebedi empa hodima ho ntso le jwalo ha re fumane letho gore ha ona thetho e bang teng e bontshang gore ehlile ditaba tsena tse re llang ka tsona di batla di ya ka theko ya mookamedi lona tebello ya lona mme e kgolo ka mora monyako eo ke hore ho etsahale jwang ke a gola tebello ya rona e kgolo mookamedi wa ka go ka mora monyako eo ditaba tseo re le basebetsi re llang ka tsona re bone di sebediswa mookamedi ya ntate ya ntate ha re fetela pejana mme ho sane o na le palo ya balebedi le baqhubi ba o ka reng ba tla ba teng hona baqhubi ba ke ba qhobelang eng ba kganang ditoronto maphele jwalo mme kgetho ba le balebedi ba tla ba teng le baqhubi ntate ha o sheba hangata baqhubi bana ba kgannang dikoloi tsena tse kgolo tsa dijong tse kgolo e se hangata ha ba tshwane le bana ba maphele ba tsamayang tseleng mona tsatsi le leng le nako e kgolo le nyane ho na le nako o tla fumana dikoloi tsena tsa bona di tla tsamaya ka dinako ho isa dithepa dibakeng tseo ba di isang ho tsona mme ka lebaka la ba monyako ona go hoseng haeba motho e mong o tla ba tshela a ya mosekwana mohlomong ka hora ya boraro motshego wa mantsibuya e le gore ke tshepo ya rona ebile ke tumelo ya rona gore tabeng tsa monyako o tla qala hoseng ba tla e ba le teng a go pheta hape mme tabeng ena ya baqhubi na o reng ke re mookamedi wa ka dikoloi tsena tsa dilori tse kgolo a lebaka la hobane ha di tsamaye jwalo ka maphele nako e kgolo le e nyane o tla fumana koloi di tla be di pakile di emetse hore di tlo nka thepa e di isang dibakeng tse ka bang ke ka nkane ho la bohaelane kapo di isa dibakeng tsa ditiriki tse ka theko ho masego jwale tse tla bontsha hore na ba tla tsamaya ka dihora dife mohlomong ha mmamorao kapa di tsamaye mantsibuya go bontsha go seng ba tla ba le mosebetsing moo ne dibakeng tse ntse ba sebetsang ho tsona ba nkang thepa teng ba pakile makoloi ba emetse hore nako ya go koloi e kene jwale la ishe thepa e tseba ho ya sebakeng se yang ho sona ke nako e ntle ya hore nakong ya o senya monyakwe ba tla tseba ho ba teng sebakeng seno sa monyakwe ntate wa ka ke monyetlo o motle ho bona ya mookamedi balebedi bona le bona ka tsela e tshwanang ho na le balebedi ba ne ba tlo lebela bosibu ba tjhaise hoseng e le gore balebedi bano ba tlo tjhaisa hoseng le bona ka tsela e tshwanang ke monyetla wa bona ba fumane hore ha ba qeta ho tjhaisa ka hora ya botshelela ba tla itutukisa nako yana ya monyako ha e qala e tla ba karolo ya monyako ha o tlo nka letshehare kaofela e le gore monyako ona ha o qeta ho fela ba ntse ba tla kgutla ba fihle ba phomole hae mane ebe nakong ya mantsibuya ba kgutlela tshebetsong ya bona ya ntate o itse dillo tsa lona ke dihora tsa tshebetso ke meputso leng hape go se phomole mookamedi go se phomole e nngwe hape a be se hlahile hana tjena e se etsahala ho beng ba balebedi ntate ke ena ya hore ba tla ba fa batho moputso o sa dumeleng ebe ba re basebetsi bana ba tekenele tjhelete eo ba tsebang hantle ha ba fa yona ba tikinisa tjhelete eo molaong ba e fuwe fela ka hara matsoho a basebetsi ba sa fumana tjhelete eo mme motho eno ha hana ho tekenela taba tseno ntate wa ka ke mona moo tla thwe mosebetsi o fedile ka netanke ba ke ya hae eno ke qholotso e tshabehang ntate e beileng balebedi tsietsing ka tsela e ikgethileng gore ha
o sa tekinele mona o go fela o tso tsamaye o ye hae mosebetsi o fedile batho ba bangata ka ntle ka mona ha re tsitsinya dihlahla fela batho ba wa re tla hira batho ba bang ebile ba ba feletsa ka mantswe a gore le tla dula hae kwana le otlo ke tla ke taba tse borutua ka mme Maitumeleng di a tshabeya mookamedi wa ka di a tshabeya fela na le a kgetha je lona ba lebedi le baqhubi kapa lebe le sa kgetha le go kgetha fela ha o bua le se le ka pelepele a mookamedi wa ka jalo ka ke thuto ka tsela e tshwanang ditsing tsena tsa kgetholwa ke re go tla bulwa tshebeletso ka bo hora ya bo bobedi ke mane mo ke itseng batho bana ba kgetha hobaneneng ba ne ba tle ba fihla hoseng ba ne ba tsamaile mantsibuya ba tlo ba le tokelo ya hore ha ba tšhaisa ka hora ya botshelela ha ba fihla hae ba ka ditsing tsa kgetholo le a e se ka hora ya bobedi e ka nna ba bo hora ya 12 e le hore e hlile ba kgetha ntate wa ka hobane monyetla wa bona hore o kgethe o a bo le teng e le hore ba kgethile mmuso la ona gore ditaba tsena ha se le hwetla ne ke tlo sitwa ho ya mookamedi bane ka nna ba ikgethetse wa bona motho e mo le mo kgetha ho latela na yena o utlwa ka o kgethang fela ho kgetha teng ba kgetha ke a utlwa taba eno na le ka otla morong wa ka ke ne ke nagana gore mme Maisu o tla re ba lebedi ba e ba monyetla nakong e mona e o buang bahlanka pele go dikgetho e le gore ka nako yana dikgetho ka ha ba tlabe ba phathaganetse e ba tla kena mono empa ke nagana gore ga e le mona go se jalo le ke go utlwe Maisu a mme gore na ke a feng ga e le mona polomiti di fang gore monyako o tsweletse le ga e le go phethela le ga o itumela ha ke go utlwa mme polomiti ke ena e teng mohanto o teng ka mora dikgwedi mekgatlo ya basebetsi sokolana le polomiti ena o re ntabeng eo ka nnete ke thabile haholo mookamedi wa ka ke thabile hona ho hobane taba ena e tlo etsa gore tse ding tsa basebetsi tse ba llang ka tsona go tsebe go bonahala go ehlile ho na le ntho tse ngata tseo basebetsi ba sa sebetseng hantle ka tsona go fapana jalo ka o no mpitsitse potso ntse re ya ka bongwe kae makaleng ke etsa jwale ena e tlo bontsha go ehlile bogolo ba batho ehlile ba na le mathata eo ba llang ka ona a sa sebetseng ke thabile hona ho haesale ntate wa ka jalo ka ke tlhokere tla o itlabe le ka holo sebakeng seno sa monyakwe le lona le a lenkile lengolo mookamedi le a lenkile lengolo la lona re tlabe go ngotse le gona mookamedi dipolatageng moo lona le ise lengolo tlabe le nkile maboko se le a tshwaretse odile go jalo mookamedi wa ka a bona fela tlhaso le le nyololwang ka lona go utlwa pina nna le jesa pina rona raya ke yona eno mookamedi ke ke alla bua mane mo e fetola mane motswala mo e nna ke o ba nna ke le tlaile jale ke rata go utlwa na e ba thabang ba utlwe ha o batla utlwa ya mohantoko sane tjenana ga molokolle ka nne ke moran wa ka go ga molokolle ke ba mabedi nna le tšhesafe ge le wile haholo mongodi ye moholo ke a isokoletsa mongaka ke ya thabileng ke nna o sesane ka gore ya borobedi ke tlabe ke le mono re a leboga moratuwa wa rona ke a isokoletsa o go kwalle ka moo he hei motswala ntate e tswa holo polomiti ena ko uetse pakeng tsa mane e tswa hole bona bo haesale
wa hopola batjha bana ba itse ba na le nthwanyana ya bona mona ba qetella wa ile teng ba phatlalatswa tlhokalo ya mesebetsi ho batjha e le koduwa fela license e phatladitswe jwalo o bona ehlile o ntse o sa bone hantle hore na jwale jwang ke jwang phatlalatso yona e entswe fela bophethahatsi tabeng eno ehlile ha bo bonahale jwale re boetse re na le ena ya hosane ya Monyakwe e se le hore na ebe yona e tla tsamaya jwang ako ba fela re na fumana ho kae re tsebe ho ke re bua ba bedi wa bararo ke a bona ke bana sentse ba phamisa matsoho kwa Helela nne ha o letho hlano ha o letho nyaka bo 35 a metso ka sakeng sa ka tsene ke mona ke a fumane ya mo andate ha tsugo ke pela ka ba tembolwanwa ke a leboha Mtaung ai santa go dia yona ha e ntla fase mangolo wa bona we tsilo Urugie anda de la causa Bala Fazo Ndade Yeye nda kaya mawato Tari Yeye ngina la wata wa zambo Ikagala na o ba ka hala banna le basadi ba na le sebete sa ho ya mo buang teng o bua ditaba tsa Basotho ka bohlokwa andate hobane tsena tsona ke tlhoko ya rona le Basotho bana ba gona o ditsa ba ho ya bana ba ntseng ba batla mesebetsi le batjha ana ke tla kena ho bona moranyane batjha bana ka nnete ke ithole hana jwale ke bana ntse ke le bona ho tloha ho bue taba ena jwale taba tse ka ntse ke tsona tse tshwanetseng hore di hlaha mane ho utlwisiswe gona hantle moetapele ha o utlwa ditaba tsela o ka utlwanya hobane o eme moo ka tsona temana tsa hore a bona hore batjha ba phela ka hara naha ke na le tladi ka ha ba bota ka mane ha mamedi e motho wa Afrika FM o tshwala jwalo le wena ke a o nka kgotso ya jama o bua henda ke molela wa na re mlela kwa a tsela o le ja ga di mo bo ka o sa ana le ga di le bela o le le kama itwa o hlaisa maikutlo a hao ndati o bane o tlo hae ka di go lana ha di go beya ntshisa ka dinga go etsa ga mona ke di bona la nkanna ka kwa di ka o hloka o ntshentshena ya ndade ke ntshentsa ya hlenda mona le fufunda ke ka kana re ntshama ke mo ka ka ke bo hantu mona o ta ke ta ke nteng o tla wale temo ndo mo sa na re mlele ya ndade ke rata go ntshama ke ka ntse ke ta ra ke e ditso ya leboha na te molele kwa lokolohang Mokomeng ra leboha ka o ba live bakeng sa rona ba hole ba bile ba sena ratio ka moelo makgetha e ya se mokgatlo ba bontate Ntlatseng o wa Baqhubi he re sotlele Lesotho mona re le ba lebeding re ya mohantong he
re fuwa moputso o sa phedising ka nnete. Naha ena naha ya ngotse ntho e thata. Ruth Machere ke na le wena ha le phahama ka jeno le kgolokwe. Kgotso ao banna o kgauile ngwaneso. Ke tla sheba na bona le mong eo nka mo fumanang re tsebe ho fetela mokgahlelong wa bobedi wa lenaneo lena la ha le phahama. Kgotso le moholo yana Putmule kabili mono o ka tloa o inkile ya dillo tsa rona ka diplaka tse le ka ding yana o tsa rona ebe tona kgolo ka leleka batho bana ba ntse ba mo eletsa one gona o tloa o sane bona sentse re ngona gore o saletse ke matsatsi a ka bang makgolo a supileng yana a mararo puso ya hae e saletse ke matsatsi a makgolo a supileng le mashome a mararo. Jwale ke thabetse tse ngola re bile mong wa ho o entse tsena tsatsing lena o hlakotse ona tsatsing lena o entse hona tsatsing na utabo ya lebwana ke rata moholo motho ba Ramahlanka mamedi ya Motlama Africa FM o re filisa pheletsong mare le buile Thibadira o rontsela rona ka mana ka mahalosuku. Dumela le jantja mamedi ke se ke lebeletse hore moeti wa rona kene mona ho hlaha ka mane ka roll ke a bona o ntse o le teng o na le thahasello ditabeng tsena tsa monyakwe wa hosane. A re ke re tshwara ona mono hle baratuwa ba rona re ke re tshwara ona mono re fetele mokgahlelong wa bobedi wa lenaneo lena la ha le phahama. Le ka bona ka marangrang he baratuwa ba ka se hlele ha ke a rohana le lona ka nnete ba lebedi ke a bona ba kena ka mona ka MRTV ba lebedi ba kena ka sekgahla se hodimo haholo ba re icon mathata o rena lona le kgolokwe a tshabeha mehli re tla monyakweng hobane re hloka tona kgolo e tsebe e bone hore re na le bothata. Ba lebedi ke a ba bona ba kena mona ba lebedi ka dipalo tse hodimo ba rihlile bothata bo ba botshwereng mesebetsing ya bona mona bothiba letsatsi famole doti gama o tla ba thewa ka mane ka mapoteng dingakeng ka modisana e monkero ro thewa ka mafeteng o tla monyakweng hore sello sa hae se tsebe hore se utlwahale se bonahale hela ka kutinga mono se senya monga ka kene mona ge ke utlwana ke mammo duba ndadwaka mohaufela o phela wang Ntate o bua le ka mohelo molete ntate wa ka ka mathakata ha matela ana le molete